Ajde. Pa ne mogu ja preko vas. Mogu da se pobede, može. Kao primer. Znači, dok Dinkić ne zaposli Srbiju, ja sam zaposlio Premijera! Tako je, stoji potezno. Evo, sad idemo na sljedeću. Moga mi ja baš da kažem. A, još jedno. A, još jednu da ne misle oni. Da ne može. Evo ga, naš je pušta šalno i sam. Bravo. Ajmo sljedeću. Mora se nagazi malo, predsjednik. Malo nagazi. Propaš će Dobro, dobro. Bravo. Hvala. Vidite da samo stoji. Jedino moje drvo stoji samo. Bravo sad. Bravo, nagazi. Trebaj da se nagazi. Bravo, druže. Evo da ga zapre. Evo stoji. Eto. Dobro. Ne, ti si greška, ne.